Үтүө күннээн бүгүн бэс ыйын 13 күнэ, оо дьэ, хараҕым кытарбыта иһин биир ааспатах. Бүгүн мин Сунтаар киин балыыһатын 110 сыллаах үбүлүөйдээх сайыны көрсөр үтүө түһүлгэтигэр түсчүттүү барабын сөп. Ол кэннэ чай истим, грецкий орех иэтим уонна коронолосочник оҥорон буолбуттар эбит наһаа үчүгэй. Дьэ уонна оҥоһуннум. Хаһан эрэ Лидия Федорова тикпит көстүүмүн кэттим. Бу маны тоҕус оһуордаах түһүлгэ кэтэһэ дьүүтүһэм. Үҥастык баҕайы. Уонна чараас айыҥҥы кэҥҥэ бэртээхэйдик бассар. Дьэ уонна мохсоҕолбор олорсоот, хирургия туруннум. Сунтаарбытыгар хайын кэлэн көстүүтэ олус үчүгэй ол курдук алмаас манеж аттынан ааһан иһэбин. Үрдээ үчүгэй. Тиийэн кэллим хирургияҕа. Манна иккис мэндиэмэҥҥэ доруобуйа харыстабылын истиэндэбэй түмэлэ аһыллар үтүө-мааны күнэ саҕаланар. Ол курдук, доруобуйа харыстабылын бэтэрээннэрэ кэлэннэр, үрдүк үөрүүнү үллэстэллэр, үлэһиттэр бааллар, уонна оттон олус истиҥ көрсүһүүлээх, кэрэ эйгэлээх тэрээһин буолан ааста иһэ. Аалай кыһыл лиэнтэни кырыйан киириэхтэрэ. Ол хайыннына тугу көрдөрөйүп буоллахпытына, бу биһиги бэйэбит биир дойдулаахтарбыт кыргыттар иһэ, Ольга уонна Мария сыыспат буоллахпына иһэ, кинилэр бу маннык олус үчүгэйдик Дьөһөгөй оҕото диэнинэн дизайннаан оҥорон таһаарбыттар иһэ. Ол курдук ыҥыыра ити уруккута, чаппарааҕа билиҥҥитэ уонна оттон бу үрдээх үчүгэй алгыс тыллаах латыынныы уһуруллубут хуруктаах маннык истиэндэбэй түмэл буолла иһэ. Ок Уйбаан Владимирович Попов кини хүрбэбии сыл устата Хунтаар киин балыыһатын главный бырааһынан үлэлээбитэ. Кэлэн үөрүү үллэстэ сылдьар бэтэрээннэри кытта истиҥник эҕэрдэлэһэр. Дьэ тэрээһиммит саҕаланна. Ол курдук оттон Константин Владимирович Павлов Хунтаар киин балыыһатын кылаабынай бырааһыттан хаҕыллан Уйбаан Владимирович, Ньургустаана Валерьевна уонна Харгылаана Герасимовна бу түмэл туһунан кэпсээтилэр. Ону кытта оттон үрдээ үчүгэйдик санаа үллэстэн, кэрэ эйгэннэн туоллулар. Хайдах үүнэ чэчирии турбут диэн оттон билиҥҥибитин кытта кэлэр кэскилбит кэнчээри ыччаттар Онон диэттэрэ оттон күндү ытык-мааны бэтэрээннэрбит, эһиги чэгиэн-чэбдик ыччын, айыыкыт аттыгытыгар, иэйэхсиккит кэккэҕитигэр уруй-айхал үтүө тылынан арыаллана сылдьыҥ диэн бастыҥ баҕа санаабыт киэптээх буолуохтун уонна доҕоттор эһигини үөрэ-көтө Сунтаар Ытык Күөлэ күүтэр. Онон онно көрсүөххэ. Ыҥырыы оҥордум уонна салгыы бары түмсэммит хаартыскаҕа түспүппүт һэ. Үрдээх үчүгэй дии, бэтэрээннэр наһаа астынан барбыттара. Бу күнү үйэтитэн Радомир Сергеевтыын сюжет оҥорон таһаарыахпыт аныгыс кинилэҕэ. Онно Радомир устуу оҥоро сылдьар, ол курдук хирургияны таһаттан устарын көрөҕүт сөп. Онтон дьэ Хунтаар көлбүтүгэр айан туттубут, ол курдук мохсоҕолбор олорсот, биһиги одьүһүлээппэбин. Ол баран иһэн федеральный холга өрүмэннэһэн үлэтэ буола турар эбит, ол аһабан кэбиспитилэр, ол иһин ити аллараа түһэн айанныыбыт сөп. Олус элбэх пробка этэ, дьон бөҕөтө. Дьэ уоннатан өрөтөр буолбакка, Сунтаар күөлүгэр, норуокка биллэринэн Бадакаачыкаҕа тиийэн кэллибит. Манна Сунтаар киин балыыһатын 110 сылын бэлиэтиир үтүө-мааны сайыны көрсөр, ытык күнү тэрийэр, кэрэ дьоро түгэннэригэр түсчүттүү кэллим. Үрдээх үчүгэйдик оҥостубуттар. Ол курдук ок Уйбаан Владимирович көрсөн олус үчүгэй бу маннык халандаары кытта «Здоровье дороже всех богатств» диэн кинигэтин бэлэх уунна. Манан диэн эттэххинэ кини сыл аайы хаахымакка, дуобакка күрэс тэрийэр эбит бэйэтин билиигэр. Ону эмиэ түмүктүөҕэ. Бүгүн биһиги Мишалыын үлэлиэхпит, оператор, түһүлгэлэр кэлэннэр ытык-мааны ыалдьыт быһыытынан бааллар уонна оттон алгыһы Николай Амуков оҥордо. Иэн Тиитэп эмиэ кэлэн Сунтаар туһунан ырыатын иһитиннэриэ, хайа тугу ыллыыгын, хайыгын диэн ыйыта турабын. Онуоха биир ырыаны иһитиннэриэм, Сунтаар туһунан диэн ити үллэстэ турар һэ. Түһүлгэлэр наһаа үчүгэйдэр, дьөһөгөй үҥкүүлэрин бэлэх ууннулар. Уонна дьэ, хаҥыйахтаах алаадьыннан, кымыһынан күндүлэннибит. Ыана кэтэҕэр бу курдук элбэх сибэкки, ол курдук ол аата элбэх наҕараада биһигини көһүтэр дии. Отличник здравоохранения Республики Саха-Якутия Слипченко Наталью Николаевну, медицинскую сестру, анестезиста отделения реанимации. Истиҥ төлөннөөх эҕэрдэни иһиттибит, олус үчүгэйдик бу ытык күммүт аһыллыытын туома түмүктэнэн, биһиги Сунтаарбыт оһуохайын киэн туттуута уонна Дархан этээччи Константин Павлов оһуохайынан өрө тутуллан ытык-мааны күммүтүн ситэрэн-хоторон биэрдибит. Бүгүн мин ыкса Розалия Меркурьеваны кытта үлэлээтим, улахан махтал диэххэ. Уоннатан оһуохайы истэн һылаанньыйан уонна бары үлэһиттэр араас салааларынан бу норуоттар хомоҕолорун һылларынан араас омугу көрдөрдүлэр һэ. Ол курдук бастакыннан бу оҕо балыыһатыгар кэлэн турабыт наһаа үчүгэйдик астарын амсаттылар, үөрэ-көтө көрүстүлэр. Халгыы буоллаҕына Бурятиялар былааты дии сыыспат буоллахпына. Аһаа, ол үчүгэйдик эҕэрдэлээн биһигини үөрдэ-көтүтэ эмиэ үтүө тылынан амалыйдылар. Молодецтар. Биһиги терапия отделение Грузия буоллубут. Я специально новогодними узбекской. Стоматологтар да? Поликлиникалар. Ханна гомугуй? Чеченцы. Чеченцы. Биһиги реанимация отделениета самаан сайын кэлбитинэн уонна үбүлүөйдээх ыһыахпытынан Уруй уонна Тускул диэн туран хаҥыйахтаах алаадьыннан уонна кымыһынан күндүлүүбүт. Татарстан народун кэпсиибит, көрдөрөбүт бүгүн. Бүгүҥҥү үрүҥ халааттаах аанньаллар ыһыахтарыгар Тойбохой, Маар Күөл, Уһун Күөл уонна Дьаархан Хочо нэһилиэктэрин ФАП врачебная амбулатория Дьэ ити курдук улуус үчүгэй дириҥ ис хорутуулаах тэрээһиҥҥэ түсчүттээн астына ынаҕай кэллим. Болҕомтоҕут иһин махтал. Аныгы сапииргэ көрсүөххэ диэри.